Sofía, me di cuenta de que estaba atravesando algunos cambios y cosas, entonces creo que llegó el momento de darte la charla. ¿Qué charla? La charla. ¿La charla? La charla. ¿La charla? Mira, espera un poquito. Espérate. Ya. Mira, esta va a ser la Sofía y este va a ser un niñito. ¿Pero por qué no puedo ser el otro? Porque tú eres bajita, pues, Sofi. Pero es más bonito. Esta es la Sofía y este es el niñito. Ya, pues yo quiero ser el otro mono. Ya. Este es la Sofía y este es el niñito. Pero yo quiero ser el amarillo, más bonito. Ya. Mira, cállate. Mira. Esta es la Sofía. Sofía está atravesando por pequeños cambios en su cuerpo. Hola, soy Sofía y estoy atravesando pequeños cambios en mi cuerpo. Mientras tanto, un pequeño niño también atraviesa por cambios. Hola, soy un pequeño niño y atravieso cambios en mi cuerpo. Y de pronto, Sofía se encuentra con el niño. ¡Oh, niño! ¿Cómo estás? Muy bien. ¿Y tú cómo estás? Yo estoy bien. Estoy atravesando por cambios en mi cuerpo. ¡Sí! Oh, yo también estoy atravesando por cambios en mi cuerpo. ¿En serio? Sí. ¡Oh! Oye, tienes muy bonito ojo. ¿En serio? ¡Oh! ¿Quieres salir conmigo? Está bien. Pasa a mi casa a las 8. Está bien, pasaré a tu casa a las 8. ¿Y a las 8? ¡Debe ser el niño que está pasando por cambios en su cuerpo! ¡Eres tú! Hola, niño. Hola, ¿quieres salir? ¡Oh, pero claro! Y se van de la mano, van caminando y se ríen. ¡Oh, me río! ¡Oh, yo también! Y pasan por más cambios. ¡Oh, siento otro cambio en mi cuerpo! ¡Yo también! Y de pronto, más tarde... Oye... Eres muy linda. ¡Ay! Tengo vergüencita. No tengas vergüenza. Yo te quiero. Yo también te quiero. Oye. ¡Qué asco! ¿Qué es? Cállate. Shh. Esta es la parte buena. Y de repente empezaron a meter la lengüita. Ay no, ¿qué hemos hecho? Sácate la ropa. ¿Pero por qué me pides? Sácate la ropa. Ay, está bien. Ay, aquí me tienes. Ven, no, mi hermano dijo que esto está mal. No está mal, porque estamos pasando por cambios en nuestros cuerpos. Ay, está bien. No, mejor no. Ven, no me voy. Ven. No. Sí. ¡Oh, no! ¡Mi hermana me lo advirtió! ¡No! ¡Ignacio, sálvame! ¡Ven para acá! Y de repente vino la zoofilia. ¡No! ¡La H! ¡No, Ignacio! ¡Me lo advertiste! Y así fue mi primera vez. Yo no quiero tener mi primera vez. Jamás. ¡Destruyendo infancias nivel Dios! Y así fue como Sofía no se colocó el piercing que le estaba contando a su amiga que se pondría. Fin.